kamtæ. Le khon yow khreh me yow lai emkaam me wa nga. Bantæ, i leh me kamni khon. Hai bei. I leh yi sang yoh me pyrkhat khon. Ym sñiaw de me tangwa klam ya mei leh. Ym em hi bei, ym em pyrkhat o. I leh dang buhrieh me ya nga ka bei me. Mo ym kwah me mo khana ya nga khon. Bei, ham ong kamtæ. Lada ym khana ya phi, ya ki yi tæ u khana. Tæ khana nong khon. Yi sang yoh me pyrkhat u sñiawsih, nga yoo ni bad tæ. Tæ phær hai dur me, yoo laka u beit me. Bei. U khana ya phi. Em kawi ka bru wa maya. Ym sñiaw ya de u jngai na ka. Khon. Ho maya, ymtoh u man kamni. Ka la maya hi ko i mei nong khon. Ka la maya bha ya bei. Ho ya toh i maya tæ, sa yi wan de u boi me pyrkhat. So ya i maya sa yung nong khon. Ka wan ne wan kam ai khon. Ka wan ne ni hi. Pyrtuit ka la ka Bashida. Da sñiaw suk ba i pyrtuit le. Kawa miet jinglong miet akor hi nong khon. Bei. Pan ba na phi. I leh khon. Ym pu em u yoh u yoo pa i ka. Kaman i tæ. Katu da le snem yalang u ka. Du ha phone dan ya maya i. Ha na khon, tæ peit. Kaman sang u tip i maya i u bru khlem da yoh me u pait u yoo ka. Bei, nga da rai kot a, u chim ti ba ya ka. Lada man ka kat u man ka la. Ym hoi syndet me ye sñiaw me khon. U ong i me nong khon, ka phone, kawa yoh u thok, kat wa ngait. Toh hi bei tæ wa ong phi. Tangwa kaman u leh, nga da maya sken ai ka. Kamwa maya ka ya nga. Pait sa khon. U heh le da heh me. Tæ pyrkhat dei miat na. I man bru nong khon, khon ai me. Hap i u husiar bha. Toh hi bei. Pyrkhat dei miat na. I jingim. Pi khon lai. Pi. Pait khon mei jied hi, ka luti ka wan kawa toh, ka wan kawa lait. Ha, ta bei. Ade Marbiang, chani me? Oh, chani yo, nai ni chi sngi ar sngi. Me le chani mo? Nga le chani hi, nei tæ, dang slem lai me? Oh, 15 tarik snem bun u lai. Dang slem me chaw dem me? Oh, sle bnai e. Da kut snem. Sle bnai? Ha, me wan, sa ong Sophia daw lai pyndep biang wi pure me. Nga ta da dem ne. Oh, kamtæ mo? So yang kreh katu? Em bha sne, yow smat yow khih yow kreh me. Tip de me ka, che i ki em biang heh em biang haiñ. Sa ja ka yow kam yow jam katni. Sophia na chini ko, mo da lai ko mo? Ka Sophia la dang chini hi em ka. Marbiang phi lai di cha chwai me. Jan no de nga. Che ne, chibe ne ne. Che ne, nang jan no yow me. To me tæ bor re me, phi lai. Hap lai me dang. Ka slem jo i chem de de. Hello. Hoi, Bantei. Hai, Bashida. I yoh phi katæ? Chong a na. Ha? Chong a. Sñiawsuk bha itu SMS phi. Oh, tæ. He? Hap pynbang i nong. Kamtæ. Da wan sket u nang sbet? Oh, stet. Bai nga yang bai phi ma. Tang la dang thok phi nai tæ. Mboi de yu klam. Thok de ta. Ri phone ma i. Tip da wan ka ma ai. Oh, kata ya. Jish. Hoi, ma i. Hoi, Bashida. Chawon phi? Da wan o bni yung sum nga mo. Ta. To phi tæ. Yow hini. Hei. Yow hi pha lai lang sru o. Me ye bata me hei. Me bata ye me. Yow bata ye. Ila kwah me pynwit. Hei. Ye bata me. Ymtoh me dap chrang le heini nong. Man Sumen le. Yeng nong, la toh me dap chrang yeng, dang kwah mi. Yeng. Man tei, man tei. Chooh, chooh, nga pyndem bha ya. Waroh i pyrkhat, wei mut dur.